Ado saro-saro, ha. Tule, ha. Jadi, mudoh-mudohe kito ni satu kiro ke atau duo kiro ado ke? Yo. Biaso tu wak betul lah, keno kabuh lah tule tu. Yo. Oh, lepah tu kabuh tok kabuh tu asal apo kan? Yo, yo. Kamu jawab, apo jawab tadi. Lepah tu, kito sore lagi ni ore ambik sedekoh. Dio mau sedekoh lah, daging tu kat tule kato dia. Yo. Lepah tu hok sedekoh tadi tu, keno kabuh jugok ke geno, ke tahu samo ado tu tak apo. Baik, baik, baik. Yo tule ni, aula dio sebelum daripado nok kamuh, gi letok dulu ko tepi pusu ke ko tepi pohong-pohong kayu besa. Tok leh sunat kamuh anu. Kenapo? Nok wi jing tu nok make tu, wi yo make tu jing-jing tu. Yo fok jing ni yo make tule. Yo make lah nok ikut yo. Sudoh bekiro, nok buat bekiro lah, siap. Dio nyalah anu, ya lah. Hei, dio sakit kepalo beri tu. Sudoh pikir sikit, pikir gapo? Pikir Nabi katonyo jing ni yo make tule. Yo nok make nok ikut yo, ha. Nok jilat ke. Nok mamoh ke lah. Ha, itu aulanyo tule ni sudoh kito pake persiapannyo, kito ambik tu, ado kamuh, kito gi tok lili umi kayu, umi nyo ke keno. Tok tamu itu, tok tamu itu dulu. Lepah tu sapa lah nok? Sekure-kurenyo dale 7 hari. Bo 7 hari ni barulah kito gi gali kamuh deh, gali kamuh. Tapi 2-3 hari tu aula tok luar lu. Wi jing duk make, wi yo buleh make tengok. Allah, ni go. Nah. Ha? Dok, dok. Lepah pado make tule kito aula, sa kamuh lagi. Tambung dulu. Tambung dulu. Ni rumoh kito. Ni rumoh kito. Ni pohong kayu besa ado lelaki rumoh misal. Ha, mek tule ni kito pohong kayu dulu. Kito dulu. Tambung dulu. Sa kamuh lagi lah. Tambung bahang-bahang dulu. Tok dale 7 hari. Wi jauh sikit ngan rumoh tu takut busuk. Allah, nyo betul dak oh tu. Gi tok ha ko mano-mano pun maksud jange soh kamuh le maso 7 hari. Sapa 7 hari baru kamuh. Wi jing seolah kato kiro kato kalu jing make pun jilat habih licin dah. Napo dah nah? Ha tu ore panggil tok leh. Satu ketiko, nok oyak kato kito pun keno buat baik jugo kepado jing. Nok buat baik. Satu ketiko Saidina Umar pege jing. Pege jing mari, igat jing. Ku nok jetik, ku nok tapa. Nabi kato, "Apo tu? Mu duk buat apo Umar?" "Ha, ku temu jing seko." "Apo mu nok buat dio?" "Ku nok ikat dio, ku nok perhubungan dio." Nabi kato, "Jange, jange. Jange, tok leh, tok leh. Yo makhluk Allah." Napo dok? Yo makhluk Allah. Mujo ado dio, kito duk buleh pahalo. Mujo dok ado jing, ado sete. Cubo sete tak ado, tok leh pahalo apo doh kito. Tak nok belawe apo. Maye mudoh-mudoh. Loi nok semaye payoh buku sete duk tipu. Buku duk tipu sete kito lawe tu pahalo yo banyok. Napo dok nah? Napo dok? Apo tu? Tok leh kito wi tek make ne ke dio, gapo wi ke dio. Ha, neh. Tak ado gapo hari tu, sesuai kamuh lagi. Melainkan lepah pado 7 hari ke baru kito kamuh. Ha, lek dio nok make kito sedekoh daging dio, ikut yo. Tapi sebab tu lah, molek tule tu, hok besa-besa ado royak deh. Tule hok besa-besa ni, tule hok lalu kito lepa wi kucing bawoh tu make. Tule hok besa-besa, tule kerako, tule gapo, kito tok dulu tu dulu. Nah, habih kat tu deh.